Hola chicos, ¿cómo están? Perdón por lo de la pierna. Bueno, hoy les voy a enseñar a hacer un slime como ven acá. Acá lo ven. Sí, pero solamente les voy a decir los materiales. No los voy a mostrar porque me quedé sin materiales justo ahora. Entonces, les voy a decir, necesitan Ariel, ¿qué más era? Pegamento, colorante, y no hace falta ponerle crema de afeitar. Ven, acá está. No hace falta ponerle crema de afeitar porque no, ya te sale fluffy. Lo que tiene que hacer es en un vasito de plástico poner pegamento, colorante y después ponerle Ariel. Ariel no era agua con bórax. Lo mezclan hasta que les quede una consistencia así. Bueno, esto es todo por este video. ¡Chao!